person and turn up inna dem feelings heat and a cuss people dem and a throw word. Laugh sometime, Major Man, 'cause yuh a mi G. And nuff a di joke dem weh dem a give bout yuh and yuh woman, it funny. It funny fi true. And a something weh really happen. Welcome back, viewers and subscribers. Wagwan, bless up unu self first and foremost. A hold on deh wid di latest mix up and mix downs a JA. So subscribe if a yuh first time, yes sir. Anyways, my viewers and my lovely subscribers, Adidja Palmer, Vybz Kartel hear seh Aidonia get evicted from him mansion at Smoky Vale, and this was his first reaction. I mean, thoughts. Then how it so hype and still a pay rent? Just move back in wid yuh parents. Yeah, Jah Jah, that was Vybz Kartel first response. Then after him come wid a, him forward wid this and seh, when you is a lukewarm B class artist for your entire career, it wicked, yuh know. So basically that goes out to Aidonia and the false rumor that was circulating the internet about him getting evicted. Well, not really, because, you know, this is Aidonia earlier the next day. Yuh see mi a laugh and a tell dem, shh, quietness do it. Yuh see mi so? I just want di people dem fi know seh di dog don't get evicted. Yuh see mi? And di great news is that him is not evicted. Yuh see mi? And di moral to weh mi really a seh inna this, why artists really wish bad and, like, wish down pon a downfall fi another man. Yuh see mi? Dat nuh right, guys. Mi nuh know weh unu think pon this, but unu tell mi, this a nuh di right way fi live. Yuh see mi? Anyways, guys, Major Hype get involved inna Triple X good good live today, mi nah tell no lie, but it mek a point. We shoulda just laugh off some things. Yuh can hear a thing or two. If yuh house nuh happy, yuh cyaan happy. Yuh understand mi a seh? If yuh house nuh happy and comfortable, yuh cyaan happy. Most a di time dem, when unu deh out deh, and unu a pay attention to 10 other gyal, yuh woman needs dem, yuh woman inna yuh yard needs dem are not being met. Yuh have some man weh have dat balance deh still, yuh know, 'cause some man different, yuh know. Yuh have some man weh really good pon di multitasking still, yuh know. Yuh have some man weh have dem woman happy, happy, happy a dem yard and still have bout three other gyal happy, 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 happy same way, yuh know. Mi nuh know how dem do it, yuh know. Mi rate dem, yuh freak. Oh, brother, mi rate unu. God bless unu. God bless unu. Yuh understand mi a seh? Fi di majority a we as man, we cyaan do it. We cyaan do it. So tek care a yuh yard, brother. Tek care a yuh yard. Yuh hear mi tell unu, mi a tell unu seh fi 2021, this a mi advice to every man. Tek care a yuh yard. Not only financially, not only spiritually, not only sexually, but tek care a yuh yard. Yuh hear mi tell yuh, dog? Dem a mi tell yuh, yuh know. 'Cause yuh see dat sit weh dem fuck pon puss. Nah. Like yuh get it hard. Yuh hear mi tell yuh? Not even acid nuh bun hot so. Dat fuck pon something deh. I swear to God, Father God, I want to please, beg yuh, please protect me from, protect me, guide mi steps, Father God. Do, Father God, do. Prevent me from a fuck pon, please, God. Go get a hairstyle. God, I don't want get none inna mi life. These and other mercies I pray. Amen. Hallelujah. And the church say amen. And the church say amen. Amen. Swear to God. Mi nah go round a something yah. Mi nah go go round a something yah. Yuh understand mi a seh? Most people seh it inevitable, yuh know. It must happen, yuh know. It must come, yuh know. But do God. Do God. Do, next prayer, do Father God. All if mi a get fuck pon, Father God. Do. Do Father God, all if mi a get it. Do God, nuh mek mi find out. Do. Please, God. Keep it from mi. Keep it far from mi. Yuh see when di fuck pon come, Father God, allow mi fi look pon di fuck pon and seh, "Depart from me, I know you not." These and other mercies I pray. Amen. And the church say amen. And the church say amen. Amen. talk bout Zane. Yo. Yuh see, a true. Weh I nuh see, heart nuh leap. From mi nuh know, God keep mi oblivious to it if it fi ever happen inna di future. If a good woman still inna mi notion and dem see dem, but if it fi ever happen inna di future, Father God, do not mek mi know. Do. Do. Di woman deh weh America, far, far from mi. Do, God. If she a go gi mi bun, mek she gi mi bun wid one Puerto Rican and bredda weh chat Spanish and nuh chat English, so him cyaan talk, mek no Jamaican ear fi come mek mi hear back. Do, God. Do, God. I beg yuh, do. Why? Spanish boy. Yuh understand mi a seh? So, no Jamaican nah go know seh it can reach over Pink Wall or Daydream pon mi. Yuh hear mi a talk? Yeah? Yo. Yuh hear mi a talk? Yo, yo, mi a idiot, yuh know. Mi a real idiot, yuh know. Yeah. Yo, I swear to God, sometimes I tek serious ting mek joke, yuh know, people. But mi a beg unu, do nuh bother follow mi, yeah. Mi a idiot, do nuh follow mi. Yuh understand? Yo, nuh bother follow mi, yo. Mi a fool, yeah. Mi a idiot. Mi a idiot, yuh see mi? Yuh can go to Mr. Vegas fi post it when yuh find out. Yo, unu a go love Vegas inna mi Gina. A good youth, yuh know. Good artist. Him kinda mad inna him head part still, but a good artist still. Yuh understand weh mi a seh? Mi a seh Triple Hope him talk one next language. But Jamaica, yuh understand mi a seh Russian or Dutch or Swedish. No man nuh chat English. Yuh understand mi a seh? Nah, no Japanese too. Don't go to Japanese, 'cause Japanese dem love Jamaica. And dem a go seh, "Oh, I tell you, I fuck Triple X woman. Flexible, pum pum so tight. Ha, I tell you." Oh, no. Can't mek Triple X find out. If Triple X find out, he gonna kill me. Pow, pow, pow. Shoot me in the head. No, no Japanese can head, 'cause dem love Jamaica too much. Yuh understand? Yeah. Yeah, mi a go stop it now. Yeah, mi a go done, yeah. Mi a go done. Mi a go done. Mi a go done the live. Like, I supposed to go work out. Otherwise, I go like without a sense. Look a bit Scotch Brite inna mi ear. Yo, Jah know star. I swear to God. People, laughter the best medication, yeah, man. I swear to God. Yuh see, nothing nuh sweet like laughter. Sometimes, it better wi just sit so. Some a wi need, yuh see, if some a wi did develop a sense of humor, life woulda be so much more gratifiable. Yuh understand mi a seh? Yuh see, life woulda be so much, much nicer if wi coulda just laugh off a wiself. 'Cause sometimes some people a bust run some joke off a wi, yuh know, and it funny. It funny, but yuh see, because wi nuh have no sense of humor, wi tek it personal and wi start gwaan. Yuh understand mi a seh? Just laugh sometimes, smile a while, give yuh face a rest and nuh bother wid di foolishness. Nuh bother tek nothing weh nobody seh bout yuh personal. Yuh understand mi a seh? People a go chat. Negativity a go always chat. And things a go happen fi mek yuh upset all di time. But if somebody give a joke and di joke is actually funny, laugh. Yuh understand mi a seh? Laugh, man. Laugh off a yuhself and feel good. Yuh understand? Yuh see all, alright, watch out, watch out. Yuh see all my boy weh name Major Hype. Mi rate him, yuh know. Good, good comedian. Di only problem weh mi have wid him, him is a comedian, and him as a comedian cyaan tek a joke. And a dat mi nuh like bout him. Everything him tek personal and gone up inna him feelings, and a cuss people dem and a throw word. Laugh sometime, Major man, 'cause yuh a mi G, and nuff a di joke dem weh dem a give bout yuh and yuh woman, it funny. It funny fi true. And a something weh really happen. And sometime yuh fi tek a tragedy and turn it a laughter. Same way like how yuh run joke, bredda. And di people dem just a run joke. Probably yuh nuh run joke off a people still, yuh know, like people personal thing. 'Cause yuh have a different type of creative process. But some people creative process a mix up. Yuh understand mi a seh? And people business. So, laugh it off. And mi honestly feel like seh if yuh did a laugh it off a likkle bit more, yuh know, it woulda gone, yuh know. Yuh understand? Mi feel like if yuh did laugh it off, it woulda gone. Nobody never, people dem woulda forgotten bout yuh long time if yuh did a laugh it off. But yuh see, 'cause yuh a tek it so serious. 'Cause yuh a tek it so serious, a dat mek di people dem deh pon yuh case same way. Yuh understand mi a seh? 'Cause dem see seh it a get underneath yuh skin. And as a comedian, if yuh same way like how yuh waan fi gi it, yuh haffi can tek it. 'Cause mi fast wid people daily, yuh know. Mi fast wid people daily. Morning, noon and night. Anybody weh know mi know. If yuh see mi a road, mi a fast wid somebody. Once mi nuh inna a rush or a go somewhere, mi always a fast wid people. Yuh understand mi a seh? Zeen? Zeen? Once yuh see mi, mi ever a fast wid people. So when people fast wid mi, mi just tek it. Mi just have to tek it and just know seh a just so it go. Because same way yuh gi it, yuh haffi tek it. And if somebody gi one joke and seh something bout mi and mi find it funny, mi a go laugh. Mi wi all share it. When mi find di something dem weh funny, ask mi baby mother. Mi send dem to her and mi laugh, and a she cuss mi and seh, "Yuh a idiot. Yuh nuh see a yuh dem a talk bout," 'cause she, my baby mother dark. Dark like midnight. Dark like midnight. Yuh see like how mi love laugh and wi laugh off, and she nuh tek dem check deh. None at all. When unu inna di comment section talk di foolish dem, she go inna unu DM and tell unu bout unu mama. So she stay. Bad. My hitter dat, my killer. Mi day one. Mi rough yuh. Pow, pow. Yuh understand mi a seh? So, but mi, mi nuh business. Mi nuh care. Yuh understand mi a seh? Mi nuh business, dawg. See? Unu haffi just enjoy life, man. And embrace life. No, dawg. Right now, mi afraid fi go out deh so 'cause di sun hot, yuh know, dawg. Mi under di AC and mi a sweat, yuh know. Sun hot out a door inna Jamaica, yuh know, people. Foreign people, mi sorry mi couldn't bag up some a dat sun yah and send come gi unu. Di sun hot out a door and mi a go tek on dat hill yah. Dat hill yah a 1.2 mile. Go up and come down 1.2 mile. Fi go up a di top, fi come back down to right yah so pon mi car park. Right yah so mi always park. Right a dat likkle cut out something yah, mi measure it wid di step counter. 1.2 mile fi go a di top and come back down. And mi a go do dis three time inna di, well, no, mi nah go tell no lie pon miself. Mi nuh come fi bout 2 week now, so mi a go do it bout two time and dead. So mi a go do dis two time inna di sun hot right now. Yuh understand mi a seh? And everybody weh a complain bout mi complexion, do not worry. Do not worry. Mi have it. Mi have di broad hat, and mi have mi long sleeve. And mi have mi gloves dem. So mi complexion will be saved.